Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты цӕуы ӕхсызгон ивддзинӕдтӕ. Йӕ райрӕзт абон федта промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Цавӕр аргъ скодта куыстытӕн, уый радзурдзыстӕм. Фыдбылыз дам адӕймагмӕ кӕцӕй кӕсы, уый ничи зоны. Джыккайты Шамилы номыл уынджы хӕдтулгӕты лӕууӕн бынат ӕвиппайды ныккалд. Цӕй аххосӕй ӕмӕ дзы чи фӕхъыгдард, уый нӕ программӕйы. Адӕмы хӕзнайыл нымад Дӕргъӕвсы некрополь нӕ республикӕйы национ музеймӕ хауы. У архитектурон ӕмӕ историон комплекс. Бацӕуынӕн ӕхца куыд хъуамӕ фидой, ӕви ӕппындӕр ма хъуамӕ фидой, базондзыстут ӕй. Адӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы райрӕзты куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Уый йӕхи цӕстытӕй абон федта транспорт ӕмӕ промышленности министр Хайдарбек Бутов. Кусӕг балцы рӕстӕг фембӕлд аэропорты ног директор Сергей Чаловимӕ. Йӕ куысты бартӕ нырма афӕдзы рдӕг ӕххӕст кӕны, фӕлӕ йын ныридӕгӕн хорз хъуыддӕгтӕ саразын бантыст. Фидӕны рӕстӕгмӕ ӕвӕрынц ахӕм хӕс, цӕмӕй бӕлццӕтты ӕдасдзинад уа хуыздӕр ӕмвӕзадыл. Аэропорты ма банывыл кодтой зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕйы ӕмӕ кондиционерты куыст. Сцалцӕг кодтой мады ӕмӕ сывӕллоны агъуыст. Баластой йӕм ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ма сарӕзтой ӕппӕт фадӕттӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Бакуыстой программӕ ӕнцонвадаты царды архайдыл дӕр. Фыццаградон проекттӕн уал сӕххӕст кодтой 60%. Потому что и Новосибирск, и Также сейчас мы приобретаем много техники для того, чтобы создать комфортные условия. Ныртӕккӕ мах ӕлхӕнӕм бирӕ техникӕ, цӕмӕй цӕуыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Зӕгъӕм, бӕлццӕттӕн лӕггад кӕм кӕндзысты, уыцы комплекс. Балхӕдтам ӕфснайӕн техникӕ, автобустӕ, цӕмӕй зымӕг бӕлццӕттӕн уа ӕппӕт уавӕртӕ. Дыууын фӕндзӕм октябрӕй фӕстӕмӕ нӕм тӕхын райдайдзысты авиакомпани «Аэрофлот»-ы хӕдтӕхджытӕ. Йӕ ӕрвылбоны маршрут уыдзӕн Шереметьевойӕ. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз у. Фидӕны пълӕнтты ис авиамаршруттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Иртӕстытӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй ӕппӕты фылдӕр адӕм цӕуынц Ростов, Сочи, Сургут, Новосибирск ӕмӕ Краснодармӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, комкоммӕ рейсытӕ сфӕстауӕрц кӕндзысты рӕстӕг, стӕй адӕмы фӕрӕзтӕ. Ног проект царды рауадздзысты цалдӕр мӕйы фӕстӕ. Арӕзт у дыууӕ азмӕ. Алцӕмӕ дӕр йӕ хъус дары промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Абон райсомы дӕс сахатмӕ ввахс Джыккайты Шамилы уынджы машинӕтӕн цы лӕууӕн бынат аразынц, уый ныккалд. Ӕрдӕгарӕзт бӕстыхайӕн йе ртыккаг уӕладзыг ӕрхауд дыккагыл. Уӕвгӕ та дзы аразинаг уыдысты ӕхсӕз. Уӕззау хъуыддаг ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы ныгуылӕнварс. Хӕдтулгӕты лӕууӕн бынат арӕзта, цӕрӕн хӕдзӕртты къултыл уӕлӕмӕ чи схӕцыд, уыцы компани. Бӕллӕх цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый нырма иртӕстгонд нӕу. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хӕлд ӕрцыдысты арӕзтадон куыстытӕ кӕныны домӕнтӕ. Ӕртӕ адӕймаджы дзы фӕцӕфтӕ сты, фӕхӕццӕ сӕ кодтой рынчындонмӕ. Сӕ уавӕры тыххӕй нын радзырдтой дохтыртӕ. Больные полностью обследованы. Состояние двоих пациентов расценивается как среднее. Ӕркастыстӕм сӕм, дыууӕйӕ дзы се нӕниздзинады уавӕр хуыздӕр у, ӕртыккаг мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр ӕхсайы. Медицинон ӕгъдауӕй цы цы хъуыдис, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм. Алы процедурӕ дӕр скодтам, иуӕн дзы скодтой операци. Сӕ цардӕн дзы тӕссаг никӕмӕн у. Дзӕуджыхъӕуӕй 12-аздзыд уӕззау рынчын сывӕллоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕрмагонд хӕдтӕхӕджы ӕххуысӕй аластой Мӕскуымӕ. Сывӕллоны хъӕуы тӕккӕ хуыздӕр специалистты ӕмӕ нырыккон технологиты домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон ӕххуыс. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хӕдтӕхӕг Суперджет нӕ республикӕйы ӕрбадт ивгъуыд ӕхсӕвы. Сӕумӕрайсомӕй та атахт Мӕскуымӕ. Ифтонг у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй, сӕрмагонд медицинон модультӕй, кӕнгӕ улӕфты аппараттӕй ӕмӕ кардиомонитортӕй. Сӕ фӕрцы тӕхгӕ-тӕхын дӕр специалистты бон у фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Ныртӕккӕ 12-аздзыд чызг ис Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сывӕллӕтты медицинон центры. Дзӕуджыхъӕуы завод «Радуга» уадзы ӕфсӕддон техникӕ. Фидар фӕлӕууыд нӕуӕдзӕм азты ӕмӕ ныр дӕр ӕнтыстджынӕй архайы. Куыст сын бирӕ, фӕлӕ бӕллӕх уый мидӕг ис ӕмӕ кусӕг нӕй. Нӕ фаг кӕнынц. Чи дзы ис, уыдоны сӕ фидӕнмӕ ныфсджынӕй кӕсын фӕнды. Фӕлӕ ног тыхты кадавардзинадӕй уыцы фидӕн цавӕр уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Завод бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджыты дӕр. Куыддӕр ахуыр фӕдӕ, афтӕ кусынмӕ, завод «Радуга-мӕ». Теттырмашты Таймураз дӕр афтӕ бакодта. Ныр кусы цалдӕр азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппындӕр фӕсмон нӕ кӕны. Рагацау ӕй сахуыр кодтой дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Кӕй фӕцалх ис ӕмӕ ныр ӕнтыстджынӕй кӕй архайы, уый тыххӕй йын аргъ кӕнынц. Ӕрыгон кусӕг кӕй у, уый тыххӕй дӕр. 4 азы ам кусын, ахуыр мӕ кодтой, ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ ныр уже мӕхӕдӕг дӕн, мӕхӕдӕг бирӕ цыдӕртӕ зонын, мӕхицӕн мӕ бон у кусын. Куыстуат «Радуга» фӕзынд 42 азы размӕ, хауы ӕфсӕддон заводтӕм. Фыццаг арӕзтой радиоаппараттӕ. Мӕймӕ-иу баисты 2 минӕй фылдӕр. Уый фӕстӕ райдыдтой антеннӕтӕ, тӕрхӕджытӕ, хӕрдмӕисӕнтӕ ӕмӕ блоктӕ аразын. Ӕлхӕнджытӕ бирӕ уыд, куыста йӕ тӕмӕны. 1000 адӕймагӕй фылдӕр фӕллой кодтой ам. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм ӕзты заводы цехты уынӕр ӕрмынӕг. Цӕмӕй куыстуат бынтон йӕ уд ма сиса, уый тыххӕй дзы рахызтысты медицинон техникӕ аразынмӕ дӕр. Афтӕмӕй куыстуат фӕлӕууыд зындзинӕдты ныхмӕ. 2013 азы райстой лицензи хицӕн гӕрзтӕ аразынӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ӕфсӕддон кусӕнгӕрзтӕ уадзынӕн. Ныртӕккӕ дзы кусы 250 адӕймаджы, аразынц радиоаппараттӕ ӕмӕ техникӕ. Куыстуаты директор Тауаситы Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы продукци уадзынц, уый ам ничи ӕлхӕны, цӕуынц суанг Мӕскуымӕ. Самая тяжелая проблема на сегодняшний день. Ныртӕккӕ нӕм ӕлхӕнджытӕ бирӕ ис, афтӕмӕй ма нӕ бон у 100 кусӕджы райсын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, специалисттӕ фаг нӕй. Афтӕ вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй заказ нӕ райсӕм, цӕмӕй ӕвзӕр ма рауайа. Хъӕуы нӕ слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ ӕндӕр куыст кӕнын чи зоны, ахӕм адӕм. Ныртӕккӕ та ног кусджыты ахуыр кӕнӕм. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕрмӕст куыстуаты нӕ аразынц. Адӕм ӕрвитынц Мӕскуымӕ дӕр. Ныртӕккӕ дзы чи кусы, уыдон ам фӕллой кӕнынц 40 азы бӕрц. 3 азы размӕ завод сифтонг кодтой, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уый хорзырдӕм фӕзынд куыстыл. Стӕй бакуыстой техникон райрӕзты программӕйыл дӕр. Фидӕны бирӕ пълӕнттӕ ис. Кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ дуӕрттӕ алкӕддӕр гом сты. Гогаты Марат, Джиголаты Карина, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы электрон хызӕджы системӕйӕ хъусын кӕнынц, адӕм иумӕйаг электрон тыхӕй пайда кӕнгӕйӕ хӕстӕ кӕй дарынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хызӕгӕй райдыдтой хицӕн кӕнын. Электрон тыхы лӕггӕдтӕн фиддонтӕ чи нӕ бахаста, уыдоны нымӕц ныртӕккӕ у 1200 адӕймаджы. Ӕппӕт уыцы уагхӕлдтытӕ хынцгӕйӕ ӕрӕджы Цӕгат Кавказы электрон хызӕджы специалисттӕ сарӕзтой радон басгӕрст. Цы хӕдзӕрттӕ уыдысты, уыдонӕй иу Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 30-ӕм ӕмдзӕрӕн. Хӕдзарӕн йӕ иумӕйаг хӕс у 400 000 сомӕй фылдӕр. Бӕрнон кусджытӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр уагхӕлды. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр фатерты электрон тых нымайӕн гӕрзтӕй пломбӕтӕ уыдысты ӕппӕрст. Электрон тых лыггонд цӕуы ӕрмӕст хицӕн фатерты нӕ, фӕлӕ иумӕйаг хӕстӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн дӕр. Ацы хъуыддагмӕ адӕм хъуамӕ цӕсгомджынӕй дӕр кӕсой. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнын республикӕйы хицауад нымайы йӕ сӕйраг хӕстӕй иуыл. Уыцы нысантӕн ӕрвылаз радих кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Субсиди райсынӕн ӕнӕмӕнг домӕн у куысты бынӕттӕ саразыны хӕс. Уый сӕххӕстгӕнгӕйӕ проекттӕ бантысы царды рауадзын. Фыццаг къахдзӕфты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыцы куыстуаты къӕсӕрӕй бакаст нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хӕрзхъӕд стуры фыд равзарынц, йӕ сойтӕ йын айсынц, лыстӕгӕй ӕрлыгтӕ кӕнынц, уый фӕстӕ дзидзайыл хъацӕнтӕ ныккӕнынц ӕмӕ йӕ хус кӕнын райдайынц. 3 боны фӕстӕ снег кӕй хонынц, уый ацӕттӕ вӕййы. Хусӕй 3 хатты фӕкӕнынц, бафтауынц ӕм нуры, кӕрдӕджытӕ, дзидзайы хӕрздӕф чи фӕнысан кӕны, ахӕм хъацӕнтӕ. Батухынц ӕй, уӕлдӕф ӕм кӕй руаджы нӕ хӕццӕ кӕны, ахӕм дзӕкъулы. Вместимость сушильный шкаф у нас 20 килограмм. Из 20 килограмм сырья выход продукции получается 5 килограмм. Бирӕ нӕу, фӕлӕ дзидза вӕййы хӕрзад. Хӕрзхъӕддзинад цы химион буаргъӕдтӕ сафынц, уыдонӕй хойраг хъуамӕ цух уа. Афтӕ нымайы куыстуаты сӕйраг технолог Галуты Алинӕ. Уый у сӕйраг домӕн. Амалхъом адӕм хи куыстуат байгом кодтой, Дзӕуджыхъӕуы базарты тӕрхӕджытыл куы ӕрзылдысты, уӕд. Хи цӕстӕй йӕ федтой, хуызӕн продукци дзы бирӕ нӕй. Бацархайдтой ӕмӕ базмӕлыдысты. Ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ сӕмбырд кодтой ӕмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавнӕлдтой. Дзгойты Зауыр сӕ иу. Паддзахадон программӕ гӕсгӕ фарон рамбылдтам грант. Уыцы ӕхцатӕй байгом кодтам нӕхи предприяти. Дарддӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ фирмӕ стыр кӕна, ма рӕза. Ныртӕккӕ Экопродукт дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн. Фӕсарӕйнаг компанитимӕ ерыс кӕнын зын у, фӕлӕ ногарӕзт куыстуатӕн ӕнтысы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ продукт фӕцыд бынӕттон фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ. Ӕлхӕнынц ӕй ресторанты дӕр ӕмӕ дуканиты дӕр. Ӕрыгон амалхъом адӕмы фӕнды, Турчы цы уӕрӕсейаг бизнесментӕ и, уыдонимӕ дӕр ма бадзырдтӕ бафыссын. Паддзахад куыстуаты разамындмӕ ӕнӕрвӕссонӕй нӕ ракаст. Сӕ къух сын гранты хуызы ацарӕзта. Уый сын ахадгӕ ххуыс фӕцис. Афтӕмӕй ӕрыгон амалхъом адӕм сфӕнд кодтой сӕ продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министрады ахӕм хъӕппӕрисджын фӕсивӕдмӕ дарынц сӕрмагонд цӕстӕнгас. Цӕттӕ сты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ. Абон ног бизнес кусын чи райдыдта, уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕрмӕст республикӕйы бюджетӕй. Уымӕн ӕмӕ федералон программӕтӕ нал ӕххуыс кӕнынц, нал кусынц. Фарон гранттӕ райстой 12 проекты, ацы аз та сӕ нӕма равзӕрстам, фӕлӕ сӕ хуыздӕртӕ чи уыдзысты, уыдонмӕ фӕкӕсдзыстӕм. Фӕсивӕдмӕ ис алы адӕмыхӕттыты национ рецепттӕ баиу кӕныны хъуыды дӕр. Уырны сӕ, паддзахады ӕххуысимӕ ӕмӕ сӕ куыстмӕ дарддӕр дӕр ӕнувыд цӕстӕй куы кӕсой, уӕд сӕ къухы бафтдзӕн. Брытъиаты Феликс, Гаглойты Сергей, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон хызӕгты адӕм быцӕу кӕнынц, адӕмы хӕзнайыл нымад Дӕргъӕвсы некрополмӕ бацӕуынӕн ӕхца куыд хъуамӕ фидой, зӕгъгӕ. Ацы архитектурон ӕмӕ историон комплекс нӕ республикӕйы национ музейимӕ кӕй хауы, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уӕдӕ дзы бацӕуӕггаг мысайнаг ныууадзын кӕй хъӕуы, уыцы фӕтк дӕр абон нӕ фӕзынд. Билеты аргъ у 100 сомы. Кӕмӕндӕрты йӕм лӕвар бацӕуыны бар дӕр ис. Темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. 95 мыггаджы зӕппадзы XIV-ӕм, ӕстӕсӕм ӕнустӕй ацы историон-архитектурон комплексы кой ӕгас дунейыл дӕр айхъуыст. Ӕрмӕст нӕ бӕстӕй нӕ, фӕлӕ зӕххы къорийы алы кӕрӕттӕй йӕм туристтӕ фенынмӕ ссӕуынц. Ацы бынаты мӕ фӕнды фылдӕр бон арвитын, цас фӕнд кодтон, уымӕй. Ӕз интернеты бакастӕн Дыгургом, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ацы зӕппадзты тыххӕй, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕхи цӕстӕй фенын мын сӕ кӕй бантыст, уый. Астӕуккаг ӕнусы цыма дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ацы диссаджы бынат. 100 сомы билетӕн мӕм зынаргъ нӕ фӕкаст. Ахӕм музей фенынӕн уый бӕрзонд аргъ ӕппындӕр нӕу, ис ӕй балхӕнӕн. Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтӕм бацӕуынӕн фидын кӕй хъӕуы, уый республикӕйы цӕрджытӕй кӕцыдӕртӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Социалон хызӕгты бирӕтӕ ацы фарстайы тыххӕй фӕбыцӕу сты. 70-ӕм азтӕй фӕстӕмӕ ацы культурӕйы цыртдзӕвӕн нымад ӕрцыд гом арвы бын музейыл. Бацӕуӕггаг мысайнаг ныууадзыны хабар абоны хъуыддаг нӕу, фӕлӕ 100 сомӕй билет ӕлхӕнын бирӕты нӕ фӕнды. Комплекс нымад у Цӕгат Ирыстоны Национ музейы филиалыл. Йӕ директор Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хца хардзгонд ӕрцӕуынц филиалы кусджыты мыздыл. Цы фӕрӕзтӕ ма дзы баззайынц уымӕй уӕлдай, уыдонӕй та саив кӕнынц историон уӕлмӕрд. Билет у 100 сомы. 100 соммӕ сын, значит, равдисынц некрополы территори, обход, лекци сын бакӕсынц, стӕй ис нӕм музей ӕмӕ музей дӕр фенынц. Уый уыцы хцамӕ хауы. Уыцы хца цӕуынц, значит, ис нӕм кусджытӕ уым, ис нӕм заведующий, ис нӕм смотрительтӕ, ис нӕм кассир, ис нӕм сторож, ис нӕм дворник. Уыдонӕн цӕуы уыцы хца сӕ зарплатӕмӕ. Хорз бӕттӕ куы вӕййы, мӕнӕ сӕрдыгон адӕм вӕййы бирӕ туристтӕ, ӕмӕ дзы цы фӕрӕзтӕ баззайа, уыдонӕй, значит, цыдӕр пълӕнттӕ нӕм ӕмӕ сӕ хӕст кӕнӕм. Сӕвӕрдтам дзы камерӕтӕ. Музеймӕ лӕвар бацӕуыны фадат ис ветерантӕн, хӕстон цауты архайджытӕн, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн, ӕфсӕддонтӕн, сидзӕр ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты уӕнгтӕн. Пенсионертӕ ӕмӕ студенттӕн билеты аргъ у 30 сомы, скъоладзаутӕн 20 сомы. Уымӕй уӕлдай ма уыдонӕн мӕй иу хатт фадат вӕййы зӕппадзтӕм лӕвар бацӕуынӕн. Цӕгат Ирыстоны культурон бынты объекттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дӕргъӕвсы архитектурон комплексӕн ис федералон нысаниуӕг. Хъахъхъӕнгӕ кӕнӕм зӕппӕдзтӕ, бӕрӕггонд сты бӕстыхайы арӕнтӕ дӕр. Уый нӕ комитетмӕ цы куыст хауы, уый кой кӕнын. Паддзахад ӕй хъахъхъӕны 60-ӕм азы 37 уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Куыд музейы филиал, афтӕ йӕ фенынӕн хъӕуы фидын закъонмӕ гӕсгӕ. Бацӕуӕггаг мысайнаг фидыныл разы чи нӕу, уыдон та сӕ хъуыды ӕмбарын кӕнынц афтӕ, ома, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ бацӕуыны тыххӕй уӕлдайдӕр уӕлмӕрдтӕм цӕмӕ хъуамӕ фидӕм. Бӕстыхаймӕ цӕстдард кӕй ис, йӕ алфӕмблай зылд ӕмӕ сыгъдӕг кӕй у, уый дӕр адӕм ӕнӕуынгӕ не сты. Зӕппадзты бахизӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын, музейы къӕсӕртӕ саив кӕнын, бӕстыхай кауӕй сыхгӕнын ӕмӕ фӕндаг асфальтӕй бамбӕрзын, цӕмӕй рыг ма хӕсса. Уыдон сты Национ музейы фидӕны пълӕнттӕ. Мысайнаг ныууадзын се ппӕты нӕ фӕфӕнды, бӕстыхай зылд кӕй хъуамӕ уа, уый та иууылдӕр ӕмбарынц. Биджелты Бертӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сентябры райдианмӕ, ома ног ахуыры азмӕ, сӕхи зӕрдиагӕй канд скъолатӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Ацы кусӕндӕттӕ дӕр ӕнӕмӕнг уыцы рӕстӕджы агъоммӕ бабӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй сын сбӕлвырд кӕнынц сӕ цӕттӕдзинад. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай рӕвдауӕндонӕй фылдӕр ис. Уыдонӕн сӕ фылдӕры цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕрды фӕстаг бонты скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты кӕртыты арӕзтадон куыстытӕ ноджы разӕнгарддӕр фесты. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты фӕндзай дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны баивтой бӕстыхайы сӕр. Кӕрты ма фӕзынд дыууӕ цатыры. Хурбон уа ӕви къӕвда, сывӕллӕттӕн дзы сӕ бон хъазын уыдзӕн, уынджы куы уой, уӕддӕр. Хъуамӕ ма сыл 11 бафтауой сӕ цатыртыл. Ууыл сӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ нӕ фесты. Алцыдӕр сабиты цинӕн. Ахӕм уавӕрты сӕ ныййарджыты хъӕбысӕй ӕнцонтӕй атонын бакомдзысты. В 2018 году запланированы 2008 азы фӕнд кӕнӕм хӕрзгыццыл сабитӕн ног бӕстыхай саразын. Уымӕй уӕлдай рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн ног сӕрдыгон цатыртӕ алы кары сывӕллӕттӕн. Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕ бӕрцӕй сты фӕндзай фараст, сӕ фылдӕр сын ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кодтой, лыстӕг зилӕнтӕ ма дзы хъӕуы ӕрмӕст. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ардӕм зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуой, уый тыххӕй агъуыстытӕ срайдзаст сты, саив сӕ кодтой алы мадзӕлтты фӕрцы. Уӕдӕ санитарон уавӕр дӕр рохуаты нӕ аззад, дзуапп дӕттынц алы домӕнӕн. Басгӕрсты фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы аиппытӕ не ссардтой. Сегодня у нас детские сады. Ныридӕгӕн нӕ горӕты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн сӕ 80% ног ахуыры азмӕ сты цӕттӕ. Сӕ бон у сывӕллӕтты кусӕндоны хыгъдмӕ бафыссын. Уыцы куыст ныр дӕр цӕуы. Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕттӕ сцалцӕг кӕнынӕн администрацийы ацы аз радих кодта 52 милуан сомы. Ахуырады кусӕндӕттӕ сӕ цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ иууылдӕр сӕ куыст фыццӕгӕм сентябры райдайдзысты. Райсом та сӕ кӕртытӕй райхъуысдзӕн сывӕллӕтты хъӕлдзӕг уынӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ чингуытӕй цух не ййафынц. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ног ахуыры азмӕ цӕттӕ сты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз республикӕ балӕвӕрдта 280 ӕмхуызон чингуыты комплектты балхӕнынӕн курдиат. Республикӕйы бюджетӕй сын радих кодтой 97 милуан сомӕй фылдӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 2013 азы сентябрӕй фӕстӕмӕ ахуырады закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕн ахуыргӕнӕн чингуытӕ хъуамӕ дӕттой лӕвар. Министрады иумӕйаг ахуырады ӕмӕ сывӕллӕтты социалон хъахъхъӕнынады хайады хицау куыд загъта, афтӕмӕй кӕд ныййарджытӕн исчи чингуытӕ ӕлхӕнын кӕна, уӕд ӕнӕмӕнг ӕрбадзурӕд комкоммӕ бастдзинады номырмӕ. 12 сентябры Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн профессионалон боксӕй турнир. Сӕ тыхтӕ дзы бавзардзысты зындгонд спортсментӕ Уӕрӕсейӕ, Китайӕ, Гуырдзыстонӕй, Камерунӕй, Украинӕйӕ, Азербайджанӕй, Сомихӕй ӕмӕ Иранӕй. Абон сын ресторан Дендрариумы уыдис пресс-конференци. Байхъуыстой дзы Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Сланты Виталимӕ ӕмӕ турниры архайджытӕм. Сланты Виталий журналисттӕн радзырдта ерысты тыххӕй. Бакӕсӕн уыдзӕн дӕс тохмӕ. Турнир арӕзт у ӕхсӕнадон змӕлд Ирон легион, стӕй Урал бокс промоушены хъӕппӕрисӕй. Иу тохы дзы архайдзӕн ӕрыгон боксер Челӕхсаты Таир. Ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн украинаг спортсменимӕ. Турниры кадджын уазӕг та уыдзӕн Гасситы Мурат. Тыхсгодаймогна кӕнӕн бойдо, мастер мӕнӕ кӕд одаймогӕн ответственность бойдо, видите, ама одаймог тыхсгӕнишӕ кӕнӕ. И все. Шатта куттам Эльбруси, Кабардайы зӕххыл мӕ ӕртӕмӕй мидӕг чызбуртӕ рацыдыстӕм, уый хъуамӕ равдисӕм мӕнӕ еныр 12 сентябры. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны тӕссаг у тыхджын къӕвдатӕ рацӕуынӕй. Ахӕм информаци апарахат кодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады пресс-службӕ. Республикӕйы синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ тыхджын къӕвдатӕ цӕудзысты ихимӕ. Кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, хаттӕй-хатт секундмӕ уайдзӕн 25 метры. Арвы дуарӕй цыхцырджытӕ кӕй фемӕхсдзысты, уый тыххӕй цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Хӕхты та тӕссаг у ламидоны лӕсӕнтӕ рацӕуынӕй. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ахӕм боныхъӕд республикӕйы ахӕсдзӕн дыккӕгӕм сентябрмӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс, Пелиты Сабинӕ, зӕгъын, хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ.